Тихон Петровез Быдӟым ож кутскон нуналэ ик армие басьтӥзы. Приморский крайын танк бригадае разведротае сюриз. Япониен кунгожез утиз кыкетӥ фронтлэсь. 44-тӥ арын куинетӥ Белорус фронтэз быдтонэ пыриськиз. Отын ик сӧсырмиз. Первый танк марме кошкиз, марме, под мостом тазьы, ложный. Со вылтӥ Поповлэн механик скоросте бадӟымэн лобыса кошкиз, полный скоросте 87 часса, сётса, тридцать четвёрки, быстрый. И со лобиз, со кошкиз, марме, сизьым одно точкае быдтӥз шуизы, и герой присвоить за икаремон точки ни, тогда бур полтӥз утӥськом, мине учырай. Но котькуд учырын секыт малпанъёслы ӧз сётӥське, тодаз вае Тихон Игнатьевич. Серекъяны, шулдыръяськыны муг шедьто вал. Телефон номерзэс кельтӥллям, немецъёс таӵе аппарат. Звонить кариськом: «Эй, немцы, давай, кык муртны сиён дась вал». По-русски: «Я, я», шуо со. «Verstehen, камарад», шуиськом. Тихон Петров Отечественной войналэн орденэзлэн но «За отвагу» медальёслэн кавалерзы луэ. Кун данъетъёсын артэ ик Тихон Игнатьевич яратоно крезьгуро инструментсэ уте. Пинал дырысеныз ас киыныз лэсьтэм кубызэн шудылӥз, таиз нош 90 арес тырмонэзлы кузьым. Бадӟым Карлыган гуртын Тихон Петровез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Капчи мылкыдо, вераськыны яратӥсь воргоронэз гажаса бабай нимало. Тихон Игнатьевичлы 93 арес тырмиз, но со быдӟа арлыд солы уд сёты. Туалтэ лымы сюзя али, велосипедэн ветлэ со, чередъёсын но вуэ со велосипедэн. Виноградэз вань солэн. Мар-а, емышъёсыз та аръёсын ӧз довты али. Вужмиз-а, мар-а писпуэз. Тэк уг. Ожмаськон аръёс сярысь тодэ ваёнъёс но туспуктэмъёс гинэ кылемын. Ӵыжы-выжыосыз танкист луэмзэ тодыса, шудон но кузьмалляло. Мӧзмыны чик но уг сёто, шуэ Тихон Петрович. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.